Abi bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bak meusuci. Abi geuseumeubeuet jamaah meuseumuplah likot. Pajan jaga, sallallahu wasallam ala nabi. Pas seulaweuet, ya Allah kawau. Ha, baru jaga. Nyoe lôn peugah bacut. Ata nyang geusampaikan lé Abu Tu Blang Blahdeh, Allahummaghfir lahu, yoh udeb neuh. Teuh neubuka majlis pengajian, teuh tausiah sabe neupeugah lé Abu. Putra neupeugah lé Abu, benteng pertahanan Islam murni Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah bak pesantren, adalah bak dayah, adalah bak balai pengajian, adalah majlis taklim. Neukheun lé Abu, meunyoe dayah, balai beuet, balai pengajian hana udeb lé, hana soe pakoe lé, hana soe peureumeun lé, hana lé ureuëng jak jok aneuëk bak dayah, balai-balai beuet lam gampông meunan-meunan keudroe jih. Uroe nyoe ata nyoe teujadi, singoh beungoh Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Na hawa neuh. Ci seuôt, na hawa neuh beurangkat aki Islam. Sebagaimana megahnya Islam di Prancis, Portugal, Spanyol. Uroe nyoe Islam di Andalusia, Spanyol menjadi sebuah kenangan. Itu negara yang mayoritas Islam, tapi direbut oleh orang-orang kafir. Kenapa? Jawabannya saboh, jahli, jahil agama. Pakon? Ureuëng-ureuëng Andalusia hana galak lé bak jak beuet. Hana galak lé jak jok aneuëk bak fakultas, hana galak lé jak jok aneuëk bak dayah-dayah, ka abéh meulomba-lomba bak fakultas-fakultas. Hana galak lé pemuda-pemudi jak beuet, galak kumpul-kumpul bak kafe-kafe. Duek inong-inong agam karaoke-karaoke sampai jula-jula malam. Galak duek bak kos-kos dua-duaan, terjadilah kumpul kebo. Duek inong agam sang-sang hana bataih lé. Terjadilah hubungan bebas, free sex, bebas seks, lesbi, gay, dan homo. Itu yang berkembang di Andalusia. Berlalu waktu, berlalu masa, regenerasi melihat kehancuran, maka mereka terbiasa dengan sebuah kesalahan. Dikala generasi gagal paham tentang agama, iprang lé kafé, Islam dapat digenggam oleh orang kafir. Jawabannya kenapa? Karena mereka jauh daripada Islam. Artinya, hana lam pendidikan agama Islam. Nyoe na akui ataupun tidak. Dan lôn tuan uroe nyoe ureuëng jak. Waled Simpang Dama ureuëng jak. Kamoe tem woe dakwah meukalon bak kafe-kafe, bak kidée-kidée. Ata cuplikan-cuplikan yang berkembang tempo dulu di Spanyol mulai berkembang di Aceh. Na kidée-kidée, rek-rek, kafe-kafe poh 2 malam mantong nongkrong inong-inong agam. Sang-sang hana hareuem lé, sang-sang hana peue-peue, seubab lôn ka jeuet keu seleb. Kira-kira nyoe bukon? Alhamdulillah beungoh baroe. Iteubiet bak koran edaran. Bapak PJ Gubernur Pak Marzuki mengeluarkan bahwa hanjeuet duek bonceng inong agam nyang bukan mahram micong honda dan hanjeuet duek-duek bak kafe nyang kon mahram. Tameulakée bak Allah, kru seumangat nyang geupeugah nyan beuteulaksana. Amin. Meunyo na harab keukuatan bak kamoe teungku nyang keu bak ulée biet nyoe pèk-pèk lah. Meuseuen eu lôn garang kupeugah haba Waled, garang kupeugah haba peue kamoe jeuet meutrön u lapangan, hanjeuet teungku. Meuseuen na meja chip, kamoe judi ma keu teungku neujak lét ma neujak ikheun keu lagée nyan. Karena kamoe teungku hana keukuatan, nyang na keukuatan bak ulée biet. Muphom? Keucuali kamoe teungku ibi budé sikrek sapo, nyan barô paih. Nyoe nak na budé tapi budé ié, pane asé teuma. Meuseuen na budé sikrek sapo ka paih. Ka beudôh bak judi, man hana kruk-kruk, tuak bak ulée, seungab. Biet meudawa ngon M16 aju. Ha, seungab. Atawa tacok tawak gam jameun AK-47. Ha. Nyan AK-47. M16 meusambong. Ha. Hana teungku. Nyoe teungku meutuah. Maka uroe nyoe lagée nyoe pakon keujadian, karena generasi maken siuroe, maken siuroe, maken jahil, jahil, jahil agama hingga efeknya kepada Islam. Nyoe keuh nyang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatil Islam." Maka harapan lôn, ayah-ayah nyang ka neudeungoe dakwah, mak-mak nyang ka neujak keunoe, neuék beuet neumita pat na majlis taklim neujak. Hana syara laén nyang bantu droeneuh di akhirat, hana, Teungku meutuah. Melainkan seudeukah jariah, ilmu manfaat, rayeuk that pahala jak beuet. Untông wak Abi mantong geubri sehat lé Allah Taala. Lôn yakin, walau Abi kureueng sehat pandangan tanyoe, tapi sang meunyoe geuseumeubeuet, sang-sang hana sakét tuboh geuh. Neuikuti majelis yoh mantong abu-abu, waled-waled na uroe nyoe donya. Rayeuk that pahala jak beuet, mak meutuwah. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Baik lé geutanyoe, Umi. Ék neuseumayang sunat 1000 rakaat siuroe simalam? Ha, ék, ya? Ha, ék kan? 1000 rakaat, pane ék? Meuseumayang taraweh 20 rakaat, payah lom-lom soe daimum. Soe daimum, Teungku Maé, Pak Wo kian deh. Soe daimum Husni Almuna, aku lôn kujak. Hai meuseue man Pak Kailam, jak tu kayak wong ke deh. Nyang ku. Ya, Teungku meutuwah. Tapi meunyoe ék beuet saboh saah geubri pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong bak Abi neuék beuet, walau hana neutuléh iéleumé nyang Abi sampaikan, walau teungeut. Abi seumeubeuet jamaah seumeuplah. Abi bismillahirrahmanirrahim bermula ini itu. Nyang ka mutoh. Abi bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bak meusuci. Abi geuseumeubeuet jamaah meuseumeuplah likot. Pajan jaga, sallallahu wasallam ala nabi. Pas seulaweuet, ya Allah, kawau. Ha, baru jaga. Ureuëng teubleuet ngon ureuëng teungeut saban pahala, maka meunyoe jak beuet dak teungeut, bah teungeut keudeh. Neupatéh mak ureuëng teungeut na pahala? Ha, lôn boh cuntoh. Iraneuh meuninggai mak neuka sithon, kan na khauri thon lam gampông. Undang ureuëng gampông 20 droe yue baca samadi. Nyang samadiyah 18 droe, nyang teungeut dua droe. Watée neupasoe seudeukah keu ureuëng samadiyah, na beda asoe seudeukah ureuëng teubleuet ngon ureuëng teungeut? Saban sikat, meunyoe meunan dak teungeut ék ju beuet. Ho neuwalek simpang dama Abi, nyoe na ureuëng nyoe teungeut bék Abi kheun-kheun sapeue. Abi peugah nyang teungeut-teungeut minggu ukeue bak pantai-pantai nak gét teungeut lom. Nampak mi? Nyang keudua, pahala ék beuet. Neubi pahala lé Allah lagée jak kunjong 1000 droe janazah. Ék neukunjong 1000 droe ureuëng maté siuroe. Ha, ék nangku. Nyang keulhée lagée tamsil jak kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék neujak 1000 droe ureuëng sakét. Tateukeudi ju ék jak. Paleng dit sidroe-droe taba seudeukah 1000 droe 20 ju, ék beuet ngon Abi na payah ba péng 20 juta. Nyoe na geuwoe céléng nyan, nyoe na sibée waibée. Kadang-kadang na ureuëng ka hék geujak beuet meusibée tan, nyan mina cit. Ya, aku. Ternyata modal tamong syeuruga hana that meuhai, tapi dit ureuëng nyang tem. Muphom mi? Ék na muphom, rayeuk that fadilah jak beuet. Maka lôn rasa, nyoe mungken na tokoh-tokoh nyang hadir. Neupeugét saboh kanun, lôn geutak trek ka kupeugah-peugah tanyoe bak dakwah. Dak-dak jeuet haba lôn nyoe beutrok bak pembesar-pembesar Aceh, pejabat-pejabat Aceh, pemerintah-pemerintah Aceh. Bék geuok-ok mantong peudong syariat Islam. Peugét peraturan perdesa keuchik meusti jeuet keu ketua majelis taklim. Peugét kanun pergampong, na KK lam gampông tanyoe 100, kepala keluarga 100 droe. Nyang mantong sehat 80, nyang ka sikhan saho 20. Maksud sikhan ka lam kubu, sikhan mantong donya. Nafah lé ék taitreun. Nyang bak jak beuet lé. Sibok gob mantong. 80 droe nyang mantong sehat pasoe nan bak absen. Apabila hana geujak beuet kanun gampông nyang geuteken lé peurangkat gampông disetujui lé pemerintah pusat, putra, bahwa nyang hana jak beuet sigoe dua goe tateugor, lheueh tateugor mantong geupré beuet teuhadab keuchik, tuha peuet, tuha lapan, kaur-kaur, leupas tangan ngon rumoh ureuëng han tem jak beuet. Artinya, khauri udeb, tunangan, nikah, intat linto, preh linto barô, preh ara barô, dan sebagainya, bék tem jak peungon bah geujak keudroe, keucuali keumatian, lheueh teumiyueb abéh urusan. Ci peugét sigoe ata nyan. Kah hana jeuet. Peulom na jeunang ék keuchik sigoe teuk, kah meunang lé ju. Nyang keudua, peraturan keu aneuk muda. Na aneuk muda 80 droe, ban 80 droe ék beuet, teukeudi hana ék beuet, cok sanksi putra. Nyang keulhèe paleng peunteng, peugöt peuraturan lam gampông keu remaja SMP, SMA. Nyoe nyang cukôp fatal, cukôp ulok-ulok uroe nyoe. Ban mantong beurita padub malam nyang ka likot, kawasan Aceh Besar, Banda Aceh, ada anak-anak begal. Keujadian baroe, aléh Pidie, aléh pat, aléh Banda Aceh, nyang aneuk SMA meulhö sabe keudroe sampai tumbok-tumbok. Dubna akhlak, jawabannya karena mereka gagal paham tentang ilmu agama. Ikomen lé ureueng, beuh ka teungku meudaleh awak sikula meulhö, bak dayah pih dum meulhö. Nyan nyang meulhö bak dayah nyang peutré bodrek-bodrek ban trok dayah. Nyoe reutak-reutak nyoe paléng na meulhö lom. Cok kah keudeh, cok kah keudeh, hana bi lom, cok kah keudeh. Nyang keumeunang kamoe. Na peunah kamoe bu lam kawasan rumoh icue lé goh hana beungèh mulé. Nyoe nyang meulhö-meulhö dayah nyoe peuté glah sa glah dua, peuté gampông ka hék ceumucue jak u dayah. Ya, engku, lakèe-lakèe meu'ah. Han mustahil jak pancuri jeuet keu aulia, han mustahil engku. Ya, boleh peugah engku. Pakon? Karena akhlak hana lé. Umi, umi, hai, hai. Kok brat beda aneuk miet jameun. Nyoe lôn aneuk miet jameun. Inoe ka jeuet keu yah aneuk miet. Yoh ubit-ubit lôn mak, lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP. Nyang neukalon akhlak awak jameun, awak jameun. Deuh Pak Geuchik teungoh lôn teuk rukok, lôn reugam rukok. Iya lôn Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn, tutong jaroe lôn. Aneuk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakèe rukok. Pak Geuchik bi rukok sibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok. Idon Pak Geuchik bèk sombong that, péng gampông dum ho neuba. Aneuk kan? Kok paloi Pak, ideh aneuk miet ideh lakèe meu'ah Pak Geuchik, aneuk miet ideh tudong. Ilôn lôn woe sikula SMP Meureudu u Pangwa, gampông lôn Pangwa, dari Meureudu u Pangwa 2 kilo. Woe ngon tapak kamoe, na boh jih, boh nyang masam nyan peue kheun, boh mè. Cruk-cruk boh mè gob woe sikula, ihok-hok lé ureueng beureutoh meuplueng. Aci hok-hok aneuk miet lôn nyoe, ikheun jih, phon hok, nyang lapoh ma droeneuh. Ya, aneuk miet uroe nyoe nangku. Kira-kira beutôi peue salah? SD jameun teugeubli lé ibu meutot-tot iek-iek teubiet. Aneuk miet inoe teugeubli lé ibu iklét mata keu ibu lom. Beureutoh palis. Pakon? Gara-gara hana ileumèe agama. Meunyoe meunan tapeugöt saboh kanun, SMP, SMA, bèk na deuh lam gampông watèe malam, poh 6 beutrok u dayah, lheueh beuet suboh teungoh 7, woe jak sikula. Apabila aneuk miet reutak SMP, SMA meurumpok iduek bak kidée-kidée, peurangkat desa, ureueng tuha, tokoh-tokoh, aneuk muda, drop sigam nyan tanyong kah pat ka beuet bak abi jak intat keunoe u dayah. Sang meunyoe nyan peuraturan lôn rasa, iwoe keumbali marwah Aceh sebagaimana jaya Islam di masa Sultan Iskandar Muda. Allahu Akbar. Insya Allah, aku, aduh, seumangat gitu, sang-sang kan jihad fisabilillah ikut. Padahai nyang keu Allahu Akbar nyan suboh tapugoe patrek beudôh dah. Bukai lé, en deungoe mantong. Jeuem poh 11, kira-kira poh padum tapiôh? Poh 3, sampai suboh sigoe meuninggai deh. Bukai lé, jamaah. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kembali lom bak aba meunoe. Yang kedua, tapuwoe akhirat ilmu bermanfaat.